Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce Flash Info. Hier, 14 novembre 2021, vers 5h30 du matin, le détachement de gendarmerie de Inata dans la province du Soum, région du Sahel, a fait l'objet d'une attaque terroriste. 19 soldats et un civil ont été tués. C'est le bilan provisoire dressé par le ministre de la Sécurité, Maxime Koné. Mais selon des témoignages, le bilan serait encore plus lourd. Selon la gendarmerie nationale, des opérations sont en cours dans la zone. De son côté, le mouvement populaire Sauvons le Burkina appelle à la désobéissance civile si la situation sécuritaire ne s'améliore pas dans les zones touchées par le terrorisme. Le mouvement, avec à sa tête Marcel Tankoano, n'a pas donné de délai pour son appel à manifester. Mais il précise que cette sortie vise à interpeller le gouvernement par rapport à ses obligations régaliennes. Le Front patriotique pour le renouveau, FPR, parti de l'opposition non affiliée, à travers une déclaration en date d'hier, demande la démission du président du Faso, Roch Marc Christian Kaboré, et de Alassane Bala Sakandé, président de l'Assemblée nationale. Selon le président du FPR, Aristide Ouedraogo, cette déclaration est relative à la dégradation de la situation sécuritaire du Burkina et à la gouvernance actuelle du parti au pouvoir. Une information relayée par nos confrères de l'obspalgap.com. Le mouvement du peuple pour le progrès, MPP, a tenu samedi dernier, pardon, à Ouagadougou une session de son bureau politique. La rencontre a permis d'aborder des questions relatives à la vie du parti ainsi que la question sécuritaire. Sur la sécurité, le président du MPP, Alassane Bala Sakandé, a indiqué qu'il n'y aura pas d'apocalypse au Burkina Faso. Par ailleurs, la conférence de presse du MPP prévue aujourd'hui a été ajournée pour une date ultérieure. Les élections consulaires à la Chambre de commerce et d'industrie du Burkina ont eu lieu hier sur l'ensemble du territoire. Ce sont 81 bureaux de vote qui ont ouvert à 7h et refermé à 16h. Plus de 17 000 électeurs ont été appelés à exercer leur droit de vote. Pour les 170 sièges à pourvoir, 289 candidats sont en lice. Les résultats sont attendus les jours à venir. Ce Flash Info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Restez avec nous pour suivre le Flash en langue nationale mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. I barka sãn be Savan Television a getba wakat me la woto tɩ dɩkd kɩba koes ne moore n na n pʋɩ ne yã d na n wilg lame tɩ Burkina Faso rãmba b paama sũ-sãangã n paas b sũ-sãang kʋdã tɩ zaam n daara woto ne Sũm province wã zãndarem dãmba zĩiga sẽn be Inata tɩ b ra gũud sãnemã tʋʋm noorã sẽn be be wã neb n poog neb zab teed woto ne ãn dẽeneb n wẽ woto a yɩ sabaabo tɩ zãndarem dãmb piila wɛ maan kaalem ned a ye me maan kaalem n paase yẽ saba ninsaal b sẽn boond tɩ civil dɩl fãa ne pisi la sẽn maan kaalmã wotone tɩ d sã n na n tiki ne nanan yɛɛla b sẽn yiisa sẽn boond tɩ bilan provisoire yaa ministre la ninga sẽn geta yõ-koglga yella Maxime Kone bãmb n kõ kibara sã n pa rẽ nebã kẽer yẽ vũn-vũni la b goay koes pʋgẽ b wilgame tɩ wẽnga a yɩɩda botone zãndarem dãmbã yẽ bãmb wilgame mala tɩ tʋʋm buudu ket n tʋmda babgã pʋg beene n bao tʋʋm wẽna rãmba la get tẽngã koglg yelle ket tɩ yaa tẽngã koglg yella d gomda tɩ yã wã yaa sulli sul-kãngã rãmba b boondame tɩ Mouvement populaire Sauvons le Burkina Faso, d fãag Burkina Faso wã bãng tĩ tɩ b tao dãmba b maanda sũ-sãang kãseng woto ne Burkina Faso tẽngã nu-gãaga a sẽn yaa soaba sẽn tɩ yɩɩda yõ koglga yel wɛɛngẽ wã dɩl b wilgame tɩ bãmb datame n fãag Burkina Faso n yiisa nimbãanegã pʋgã b pʋs n wilgame tɩ bãmb sogla mensa n na n tʋm tʋʋm buud toor-toore b leb n paasame tɩ président Roch Marc Christian Kaboré yaa Burkina Faso tẽngã taoor soaba b sã n pa wa ne yel tɩɩm t'a taoola tʋʋlem pʋgẽ wotone bãmb sulla rãmb na n boola nin-buiidã bala tɩ b yɩ tɩ b naag taaba n kɩɩs tẽngã tõodã sẽn gãnega nasaar dãmb boond tɩ désobéissance civile dɩl b sulla b sẽn boond tɩ Mouvement populaire Sauvons le Burkina Faso rãmbã bãng tẽeri tɩ yaa sula buud toor-toor sẽn yɩɩd bãmb kobsi la sẽn be sulla pʋgẽ woto t'a lebg sul kãsenga b pʋs n boonda nebã bala tɩ b modge n kaoog n wa kẽ bãmb sulla pʋgẽ tɩ b naag taab n tʋme n fãag Burkina Faso wã. Ad wakat kãng me tɩ sẽn ket n kẽ ne yõ koglgã wɛɛngẽ wã, ad parti a yembre b sẽn boond tɩ Front patriotique pour le renouveau, n kʋ koɛɛg n boond tɩ FPR, sẽn yaa parti sẽn kɩɩsd naamã rãmba, bãmb kotame tɩ président Roch Marc Christian Kabore sẽn yaa Burkina Faso tẽngã taoor soaba ne député rãmba taoor soaba Alassane Bala Sakande, ned fãa yembre yembre b sig la basb goeelsã tɩ b pa tõe ye. Parti wã taoor soaba Aristide Ouedraogo, bãmb wilgame tɩ sẽn kɩt tɩ bãmb yet wotone wã yaa tɩ yõ koglga yellã a tara tarb bala n lebd poorẽ wotone tẽngã zãaba a pa lebd be sã yaa ne bãmba tɩ l yaa b salg rãmba bãmba n dɩk b kibarã n yiis wotone. MPP parti wa rãmba, bãmb yẽ ad b maana b tigsg wotone. Dɩl b tigsga woto yɩ bureau politique tigsga yɩ sɩbrame sẽn loogã. B goma parti wa vɩɩm yelle la yõ-koglga yelle sẽn kẽer ne yõ-koglga wɛɛngẽ. MPP parti wa taoor soaba Alassane Bala Sakande, bãmb yeelame bala tɩ neb wotone, neb ninsba sẽn tẽedb tɩ tẽngã na n halka moa yaa b rãmb bãng bala tɩ pa na n yɩ boto ye. Masã Chambre de commerce a vʋta yelle la d na n gom ne yãmba tɩ Chambre de commerce a vʋtã ada yɩ zaam wotone. A sɩnga yibeoog wakata yopoe sasa n tall n wa tɩ tõke zaabr wakata naasã sasa tɩ b yaool n pagɛ tʋʋmda kʋlms wotone n na n sɩng gɛɛl ne gɛɛl mosã. Dɩl b wilgame tɩ zu-loe pa tol n zĩndi bala tʋmd n taa zĩnda be n maan kaseta vẽeneg wotone sã yaa ne wagdg ka ne bureau de vote rãmb sẽn pagse yaa bãmb pisi wotone. Sã n pa rẽ, Burkina Faso pʋgẽ wã gilli bureau de vote rãmbã yɩ bãmb 12 la a yembre. Dẽ neb me b sẽn da gũ tɩ b tong n wa yĩn vote wotone yaa neb sõor sẽn yɩɩd bãmb 120. Kiba yẽnda be nusẽ la woto d pʋʋsɩ la barka Wẽnna sõsgd laafɩ.